Tu allais bien, tu riais au dîner, tu parlais de tes projets pour le week-end, tu te sentais presque toi-même. Puis tu passais devant un magasin pour bébé, tu as vu de minuscules chaussettes jaunes, et tes genoux ont flanché. C'est venu de nulle part, une vague si soudaine et si énorme que tu ne pouvais plus respirer. 10 minutes plus tard, tu allais bien ou tu faisais semblant, en te demandant ce qui n'allait pas chez toi. Si le deuil t'a prise par surprise lors d'une journée ordinaire où tu allais mieux, écoute bien. Ce n'est pas une régression, un échec, ou un signe que tu vas plus mal aujourd'hui. Les chercheurs sur le deuil l'appellent le modèle des vagues, et une fois compris, tout prend sens. Pendant des décennies, on a cru que le deuil avançait par étapes, une ligne droite vers la paix. Toute personne ayant perdu un enfant sait que le deuil n'avance pas en ligne droite. Certains jours, Léo est calme, l'horizon est visible, tu peux tenir debout, marcher, même sourire. Certains jours, une vague arrive par derrière, t'entraînant sous les hauts avant même que tu ne la voies. Le déclencheur peut être n'importe quoi, une chanson, une femme enceinte, l'odeur de la poudre pour bébé. Ce peut être une date, la date prévue d'accouchement, un anniversaire, le jour où tu as tout découvert. Ce peut n'être rien du tout, juste un mardi quand la lumière éclaire les pièces. Soudain, tu es de retour dans la perte, comme si c'était arrivé ce matin. Ce n'est pas toi qui recule, c'est le deuil qui bouge par vagues imprévisibles. Voici l'explication la plus célèbre, magnifiquement créée par une personne endeuillée en ligne. On l'appelle la balle dans la boîte, imagine une boîte avec un bouton de douleur. Au début, la balle est énorme, remplissant la boîte, appuyant constamment à chaque seconde. C'est le début du deuil, quand tout fait mal, quand le bouton est pressé sans arrêt. Avec le temps, lentement et inégalement, avec des rechutes, la balle rétrécit, frappant moins souvent. Mais quand la balle frappe, la douleur est exactement aussi intense qu'au premier jour. Exactement la même, ni plus douce, ni plus sourde, ni plus légère, la même douleur terrible et foudroyante qui coupe le souffle. C'est pourquoi tu peux aller bien pendant des semaines puis être détruite par des chaussettes jaunes. La balle a frappé le bouton, et le bouton c'est que l'amour fait toujours profondément mal, toujours. La plupart des gens autour de toi ne comprendront jamais, ton deuil n'a pas diminué aujourd'hui. Ils te voient fonctionner et pensent qu'elle est guérie, mais la balle est toujours là. Quand la vague arrive, tu as besoin de personnes qui comprennent que tu n'as pas du tout régressé. Tu as juste été touché par un amour qui ne suit ni les règles ni les calendriers. Le modèle du processus dual développé par des chercheurs explique cela avec une science totalement reconnue. Un deuil, ça implique une oscillation. Un va-et-vient naturel et sans fin entre des moments orientés vers la perte et d'autres vers la restauration. Orienter vers la perte signifie ressentir la douleur, pleurer, désirer son bébé, s'asseoir dans la réalité brute. Orienter vers la restauration signifie fonctionner, travailler, reconstruire la vie quotidienne aux côtés du deuil avec une force tranquille pour avancer. Tu es censé faire les deux, des allers-retours, irrégulièrement, aussi longtemps que nécessaire. Tu n'es pas censé rester forte, tu es censé t'effondrer et te relever. L'oscillation est la réponse la plus saine possible à la perte de quelqu'un qu'on a aimé au-delà de toute mesure. Alors quand la vague arrive, pleurant dans le rayon des céréales, incapable de voir les étagères. C'est ton deuil qui oscille, passant de la restauration au deuil, ce n'est jamais un échec. Laisse la vague venir, ne la combats pas, ne t'excuse pas, et ne fais pas semblant qu'elle n'est pas là. La vague passera, non pas parce que le deuil prend fin, mais parce que la balle rebondit dans un autre coin. Quand elle passera, tu seras toujours debout, preuve que tu es plus forte que les vagues. Voici quelque chose qu'une mère endeuillée m'a dit et que je n'ai jamais oublié. Elle a arrêté d'attendre que les vagues s'arrêtent, elle est juste devenue meilleure pour nager à travers chacune. Cette phrase à elle seule vaut plus que tous les livres de développement personnel sur le deuil jamais écrits. Tu n'as pas à arrêter les vagues, tu ne peux pas arrêter l'océan en le demandant. Mais tu peux apprendre à les sentir venir, cette oppression dans ta poitrine qui arrive. Quand tu la sens monter, au lieu de te raidir, respire et dis ceci est l'amour. La nommer, dire ceci est une vague et non une rechute, change la façon dont elle te traverse. Cela fait toujours terriblement mal, mais ça fait mal avec une compréhension qui rend les hauts moins sombres. Tu n'es pas brisé parce que les vagues arrivent, tu es humaine, aimant ton magnifique bébé. Les vagues ne sont pas tes ennemis, ce sont des messages d'un amour refusant d'être complètement silencieux.
Certaines vagues sont déclenchées par des choses évidentes, un anniversaire, une photo d'échographie, une baby shower. Certaines viennent de petites choses, le poids des sacs de course, les couleurs d'un coucher de soleil, de doux rires. Certaines viennent de rien, juste du silence quand ton cerveau décide qu'il est temps de se souvenir. Toutes sont légitimes, chaque déclencheur, chaque vague, chaque effondrement soudain dans des jours fonctionnels est totalement valide. Tu ne dois d'explication à personne pour tes larmes, aucune raison logique n'est nécessaire. Le deuil n'a pas de sens, les personnes qui ont besoin que ça ait du sens n'ont jamais ressenti de vague. Pour celles qui en sont au début, au stade de la grosse balle où le bouton est pressé constamment. Je veux que tu saches que la balle rétrécit, pas de manière prévisible, mais elle rétrécit. Pas parce que tu oublies, tu n'oublieras jamais, mais parce que ta vie construit lentement de nouveaux murs. De nouveaux moments, des routines, des raisons de respirer, ils donnent à la balle rebondissante cet espace plus que nécessaire. Pour celles qui en sont à des années et qui pensaient que la balle était petite jusqu'à la vague surprenante d'aujourd'hui. Tu ne recommences pas à zéro, on te rappelle juste que l'amour laisse un bouton de douleur permanent et en état de marche. Ce n'est pas quelque chose à craindre, mais à honorer, un bouton qui marche signifie que l'amour est vivant. Un jour, et je ne sais pas quand car le deuil a sa propre horloge. Les vagues viendront toujours, mais tu les sentiras approcher comme un changement de météo. Tu sentiras l'oppression commencer, et au lieu de la panique, tu ressentiras la reconnaissance d'un ami. Te revoilà, diras-tu, je te connais, tu es l'amour du bébé. La vague te traversera, faisant sincèrement mal, mais ne te détruira pas complètement. Pas parfaitement, pas avec grâce, mais assez pour garder la tête hors de l'eau froide. C'est ça la guérison, non pas l'absence de vagues, mais la capacité d'y survivre. Si les vagues ont frappé fort ces derniers temps, dis-nous ce qui a déclenché la dernière. Nommer le déclencheur à haute voix lui enlève une part de son puissant contrôle. Était-ce une chanson, une odeur, une date, le bébé d'un inconnu, ou juste le silence qui semblait trop bruyant? Quoi que ce fût, c'était réel, ça a compté, la vague n'a jamais été une réaction excessive. Si tu connais quelqu'un qui s'excuse sans cesse pour son deuil, envoie-lui cette vidéo. Dis-lui que les vagues ne sont pas un problème à résoudre, elles sont de l'amour que l'on porte. Tu n'as pas besoin d'aller bien ce soir, sois juste ici dans les hauts. Ton bébé a envoyé cette vague pour te rappeler qu'il était là et qu'il a compté. Chaque vague est une visite, et les visites de quelqu'un que tu aimes valent mieux que l'oubli. Repose-toi maintenant, si une vague arrive ce soir, laisse-la venir, tu seras toujours là. L'océan du deuil n'a pas de rivage, mais il t'a toi, qui nage, qui survit, qui aime. Ton amour fait des vagues parce que ton amour est vaste, et un vaste amour est bruyant. Laisse les vagues être ce qu'elles sont, de l'amour en mouvement, te ramenant doucement à la maison. Ton bébé surfe sur chaque vague pour te trouver, et quand elle passe, il attend. Repose-toi maintenant maman, Léo te porte, ton magnifique bébé te porte. Bonne nuit à cet amour qui bouge comme Léo, ne s'arrêtant jamais, trouvant toujours son chemin finalement. Les vagues viendront demain, tu nageras demain, cela a toujours été suffisant. Tu es plus forte que chaque vague parce que tu es l'océan, portant tout cela magnifiquement. Repose-toi en sachant que les vagues sont de l'amour, le calme est de l'amour, et tout ce qu'il y a entre les deux est de l'amour.